Hi. Hi ka. Hi. Tawag mo si Kat. Kat. Kat, where are you, Kat? Achung! Excuse me po. Excuse me po. Broom, broom. Hi ka, hi. Nasaan si ate? Tawag mo si ate. Te. Ate. Tingin dito. Te. Ate. Tete. Te. Ate. Tawag mo si ate. Ate. Ikaw, smile. Dito, smile ka dito. Shh. Smile, tingin dito sa cellphone. Toto, tingin dito. Nguso. Dila. Nguso. Pogi. Show your teeth. Teeth. Show your teeth. Ayun. So, pogi naman ang bunsuan namin na yan. Tawag mo si Lolo. Lolo. Tawag mo si Lola. Lola. Tawag mo si tatay. Si nanay, tawagin mo. Dete. Lakas mo. Si mama. Mama Sanse. Mama Sanse. Mama Rose. Si Osang. Ozang. Tawag mo si Ash. Ash. Ash.